Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Segala puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita dan karunia hidayatnya. Kalau bukan hidayat dari Allah, kita enggak bakal bisa mengenal dan sampai di tempat ini. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Dan salawat serta salam kepada junjungan makhluk paling mulia, hamba Allah yang paling menghamba kepada Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabatnya yang mulia. Amma ba'd, faqad akramana al-haqq wa iyyakum ببعثة هذا النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وما خصه الله سبحانه وتعالى من الصفات والأخلاق العظيمة. Ketahuilah bahwasanya Allah Ta'ala telah mengistimewakan kepada kita yang ada di sini, umat Nabi Muhammad seluruhnya, dengan keistimewaan yaitu dijadikan umat Nabi yang paling mulia, yang Nabi tersebut mempunyai akhlak mulia yang patut diteladani dan dicontoh oleh setiap umatnya. التي منها هذه الرحمة التي سمعتم الكلام عنها وغيرها من أخلاقه وصفاته صلوات الله وسلامه عليه. Yang akhlak tersebut, sifat mulia tersebut daripada rahmat kasih sayang Nabi Muhammad yang tadi kita dengar, itu semua diberikan kepada Nabi yang mulia tersebut kepada umat ini. حتى تفرعت منه جميع الصفات والأخلاق صلوات الله وسلامه عليه. Sampai-sampai semua sifat yang baik, semua akhlak yang baik asal usulnya kembalinya telah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وجاء في صمت الدرر قوله فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود صلى الله عليه وسلم. Tadi di beliau mengatakan bahwasanya di dalam Maulid Simtud Durar dikatakan kalimat tidak ada akhlak yang mulia, akhlak budi pekerti yang paling baik, melainkan asal usulnya akhlak mulia tersebut, budi pekerti tersebut asal usulnya dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. تنوعت بفضل الله سبحانه وتعالى وأخذ كل منها نصيب من آله الكرام وأصحابه الأئمة الأعلام. Semua daripada akhlak tersebut itu terpencar, daripada akhlak mulia kepada sahabatnya Nabi Muhammad, kepada keluarga Nabi Muhammad. Mereka mengambil sedikit demi sedikit dari akhlak mulia tersebut yang ada di dalam diri mereka semuanya. وتسلسلت في من بعدهم من الأخيار والصالحين في كل وقت وفي كل زمن وفي كل بلد من بلاد أهل الإسلام. Yang rahasia tersebut, akhlak mulia tersebut, ilmu tersebut semuanya enggak putus begitu saja, tetapi terus bersilsilah daripada anaknya ke anaknya, keturunannya, kepada sahabatnya, kepada murid-muridnya, terus dimanapun tempatnya dan kapanpun waktunya, rahasia tersebut, ilmu tersebut masih ada bersambung kepada Nabi Muhammad. والأخذ والنصيب من أخلاق النبوة هو الأخذ من الإرث الذي ورثه الله سبحانه وتعالى والخلافة بواسطة النبي صلى الله عليه وسلم. Dan ketahuilah bahwasanya seseorang yang mengambil akhlak yang mulia, budi pekerti yang mulia, harus mengambil daripada warisan tersebut yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad, yaitu dengan betul-betul mencontoh, meneladani 100% dari apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ولئن كان جامع أخلاقه صلى الله عليه وسلم هي أخلاق القرآن كما قالت سيدتنا عائشة. Walaupun daripada ringkasan akhlak Nabi Muhammad ada di dalam Al-Quran, sebagaimana Siti Aisyah mengatakan akhlak Nabi Muhammad itu adalah Al-Quran. فلما سألوها كيف كان خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت كان خلقه القرآن. Dikatakan pada saat ditanya kepada Siti Aisyah bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu akhlaknya seperti apa, dikatakan oleh Siti Aisyah jawaban yang ringkas, karena khuluquhul Quran. Rasulullah adalah Al-Quran yang berjalan di muka bumi. أي فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قرآنا حيا حيثما كان وأينما كان. Yaitu yang artinya Rasulullah adalah Quran yang hidup dimanapun beliau ada, di situ ada Al-Quran, di situ ada budi pekerti yang baik, di situ ada ilmu agama dimanapun tempatnya Rasulullah. فكان مما قسم الله سبحانه وتعالى للأئمة والعلماء والأولياء والصالحين بالنصيب الأوفر أعداد وأعداد بحمد الله تعالى في كل العالم كله. Dan ketahuilah sifat tersebut yang diberikan kepada Rasulullah bukan hanya terdapat di Rasulullah, tetapi Allah Ta'ala juga memberikan kemuliaan tersebut kepada sebagian ulama yang dicintai oleh Allah, dikasihi oleh Allah dimanapun mereka, kapanpun waktunya, tetapi Allah masih memberikan hal tersebut kepada mereka.
في معنى كبير وعظيم. Di dalam makna yang besar dan juga agung. يقول سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم عليه رحمة الله: أنني أحلف بالله يمينا ليست فيها بحانث، أني ما نظرت إلى شيء في هذا الوجود إلا ونظرت الله سبحانه وتعالى فيه أو قبله أو بعده. Yang dikatakan, diterjemahkan oleh Syekh Abi Bakar bin Salim bahwasanya beliau mengatakan, demi Allah, aku bersumpah dengan sumpah yang paling agung bahwasanya tidaklah aku memandang, tidaklah aku melihat kepada suatu benda yang ada di muka bumi ini, yang ada di depan mataku, melainkan aku menyaksikan Allah sebelum aku melihat, ataupun setelah aku melihat, ataupun di benda atau hal yang aku lihat tersebut, aku menyaksikan Allah, kata Syekh Abi Bakar bin Salim. أي أن القلب قد امتلأ بشهود الحق سبحانه وتعالى ومعرفته فصار كل ما يراه فعل الله سبحانه وتعالى. Yang artinya Syekh Abi Bakar bin Salim hatinya telah terpenuhi dengan Allah Subhanahu wa taala, telah terpenuhi dengan ilmu tentang sifat Allah yang agung dan kecintaan kepada Allah, sampai-sampai apapun di depan matanya yang dia saksikan hanyalah Allah dimanapun dan kapanpun. وكان منهم أيضا شيخه أي الشيخ أبو بكر، ما سمعتم الكلام فيه عن الشيخ عمر با مخرمة وكيف أكرمه الله سبحانه وتعالى وهو من زمن متقدم حتى يخبر عن كثير من الأمور تأتي من بعده. Yang begitu pun daripada guru Syekh Abi Bakar bin Salim, yaitu Al-Imam Umar ba Makhramah, yang beliau sebagaimana tadi dikatakan, diceritakan, beliau membawa kabar, yaitu pas orang-orang yang akan datang beratusan tahun setelah beliau, daripada para ulama diberitahukan kabarnya satu persatu oleh beliau. وصار يتحدث عن أمور سمعتم الكلام فيها في كلام الحبيب أحمد عما كان يشير إليه فيما يأتي عن الحبيب علي بن محمد الحبشي وانتشار دعوته في الشرق والغرب كما هو مشاهد الآن عندنا وفي وقتنا، وكل يعرف في مثل هذا المولد وغير ذلك من آثار الدعوة إلى الله. Yang dimana Syekh Umar ba Makhramah sebagaimana tadi diceritakan oleh Al-Habib Ahmad bahwasanya beliau mengabarkan kepada kita di dalam qasidahnya ratusan tahun sebelum dilahirkan Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, memberikan kabar tentang seseorang yang akan yang dakwahnya akan memenuhi muka bumi ini, akan tersebar ke timur ataupun ke barat sampai ke bumi Nusantara ini, yang sampai-sampai maulid beliau, maulid yang agung, akan menjadi wasilah setiap penduduknya, menjadi pegangan bagi orang yang mendengarnya untuk sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وهكذا جاء من بعدهم من اتصل بهم ممن أمثالهم من يذكر في وفاته في هذا الشهر سيدي الجلد الوالد أحمد بن علوي الحبشي. Dan begitu pun beliau mengatakan daripada yang terakhir adalah guru beliau sekaligus kakek beliau, yaitu Al-Habib Ahmad bin Ali bin Muhammad Al-Habsyi. سيدنا الحبيب الإمام العلامة سالم بن عبد الله الشاطري. Begitupun Al-Habib Salim bin Abdullah Asy-Syatiri. سيدنا الحبيب عيدروس بن عبد الله بن صميت. Begitupun di bulan ini yang meninggal Al-Habib Aidrus bin Abdullah bin Sumait. الحبيب عبد الله بن محمد بن شهاب بن علوي بن شهاب الدين. Dan juga Al-Habib Abdullah bin Muhammad bin Alwi bin Syihabuddin. فإن هؤلاء كانت وفاتهم في مثل هذا الشهر عليهم رحمة الله وسيدي الوالد أيضا. Dan begitu pun ayah beliau Al-Habib Husain bin Ahmad bin Alwi meninggal di bulan ini, sebagaimana para ulama yang banyak meninggal di bulan ini. وأمثالهم كثير عليهم رحمة الله تعالى. Dan banyak yang seperti mereka daripada contoh-contoh tersebut. إذا نظرنا إلى الواحد منهم وتعرفنا على شؤونه وأخلاقه لعرفنا أنهم ورثوا هذه الأخلاق النبوية التي حملها صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Yang bisa kita ambil pelajaran dari mereka, seandainya kita melihat satu dari mereka atau orang-orang seperti mereka, kita bisa mengetahui bahwasanya mereka tidaklah menjadi seperti itu, melainkan mereka mengambil akhlak tersebut daripada warisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. كان سيدي الجد أحمد عليه رحمة الله حملت به أمه وهو في أرض سيئون من والده ثم سافر وجاء إلى هذه البلاد الإندونيسية. Itu dikatakan dahulu kakek beliau Al-Habib Ahmad bin Alwi Al-Habsyi, itu beliau pada saat kecil dibawa oleh ibunya di kota Seiwun dan ditinggal oleh ayahnya Al-Habib Alwi pergi ke Indonesia ini, dan beliau masih kecil bersama ibunya di kota Seiwun. وبقي الحبيب علوي في هذه البلاد يتمنى أن يرجع إلى حضرموت، وتمنى أن يأتي ابنه الحبيب أحمد إليه،
فلم يقدر الله سبحانه وتعالى ذلك. Dan Habib Alwi bin Ali Al-Habsyi beliau berkeliling di bumi Nusantara ini, di Indonesia ini untuk berdakwah, untuk keliling dari kota ke kota yang lainnya, dan beliau mempunyai niat, mempunyai angan-angan untuk kembali ke kota Seiwon untuk mengambil anak beliau dan membawanya kembali ke Indonesia bersama beliau. Tetapi belum sempat hal tersebut dilakukan oleh beliau. فما كان بينه وبين ابنه سوى بعض الرسائل والمكاتبات والقصائد التي كان يخاطبه بالشوق والمحبة له عليهم رحمة الله. Dan tidaklah yang enggak bisa bertemu dengan jasad, melainkan beliau hanya saling surat menyurat. Ada beberapa surat kala itu, ataupun saling mengirim gosidah satu sama lain, pujian kepada anaknya. Untuk apa? Untuk menghilangkan sedikit daripada rasa rindu tersebut. كان يرسل إلى الحبيب علوي إلى أخيه الحبيب محمد ويقول له ارسل الولد أحمد حتى يأتي إلي وإلى عندي هنا. Sampai-sampai Habib Alwi mengirim surat kepada saudara beliau Al-Habib Muhammad bin Ali Al-Habsyi untuk mengatakan, kirim anakku yaitu Ahmad ini untuk ke Indonesia untuk kembali bersama aku, kata beliau. فقال له لا لن أرسله إليك فإن أحمد أعتبره عندي يدي ورجلي. فإن أحمد يدي ورجلي. Itu dikatakan, aku nggak bakal mengirim anakmu ini Ahmad ke kota Indonesia Nusantara, nggak bakal aku kirim. Kenapa? Sebab anakmu ini Ahmad sekarang sudah menjadi tanganku dan juga kakiku, kata Habib Muhammad bin Ali. فاطمأنت نفس والده بعد ذلك إلى هذا الأمر وعرف أنه تحت عناية ورعاية عمه الحبيب محمد بن علي عليهم رحمة الله. Maka Habib Alwi pun setelah itu tenang mendengar jawaban tersebut, karena beliau tahu bahwasanya anak beliau Habib Ahmad telah diangkat menjadi anak oleh Al-Habib Muhammad dan juga telah diberikan daripada asuhan yang baik dan juga pelajaran yang baik. ثم جاء بعد ذلك بعد وفاة والده جاء الجد أحمد بن علوي إلى أصوله وإلى إندونيسيا لزيارة والده وإلى تفقد أخوانه وأخواته وبقية أهلهم أجمعين. Dan setelah itu datang Al-Habib Ahmad bin Alwi Al-Habsyi ke bumi Indonesia setelah meninggal ayahnya Habib Alwi, dan beliau bertemu dengan saudara-saudara beliau dan juga saudari beliau dan mencari kabar daripada keluarga beliau, melihat daripada murid-murid ayah beliau di Indonesia ini. وقد ذكروا لنا وهو أسنهم وأسن أخوانه، لكنه لما جاء إلى الصول ما كان يحب في كثير من الأحوال أن يتقدم على أخيه الحبيب أنيس بن علوي. Itu dikatakan kepada kami bahwasanya beliau pada saat datang ke bumi Indonesia ini, padahal beliau yang paling tua dari saudaranya yang ada di Indonesia, semua adik-adiknya. Pada saat beliau jalan di kota Solo, beliau nggak berani jalan di depan selangkah lebih maju daripada adik beliau Al-Habib Anis Al-Habsyi, nggak berani beliau saking beradab. فإذا سألوه على ذلك قال أن أخي أنيس قد رأى والدي وأنا ما رأيته. Pas ditanya kenapa engkau nggak mau maju, beliau mengatakan, ini saudaraku, adikku Habib Anis, beliau telah melihat daripada ayahku Habib Alwi dan aku belum sempat melihatnya, makanya aku nggak berani maju lebih maju dari saudaraku ini. مع تعظيمهم جميعا له ومحبتهم له بكونه أكبرهم وكونه جاء أيضا من أرض حضرموت، ولكن هكذا شؤون الإخوان وما يدور فيما بينهم. Walaupun mereka semua mempunyai akhlak yang mulia, adab yang mulia, satu sama lain semuanya mulia, tetapi mereka lihatlah bagaimana mereka menghormati satu sama lain, antara bahkan bukan yang jauh tetapi saudara saling menghormati satu sama lain. أصحاب القلوب النظيفة الصافية التي ما عرفت أن تقصد شيء في هذه الوجود ولا في هذه الحياة إلا الله سبحانه وتعالى. Mereka adalah orang-orang yang mempunyai hati yang bersih, yang di dalam hati tersebut enggak terkotori dengan hal duniawi ataupun hal apapun, yang ada hanyalah Allah dan kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. أمثال من ذكرنا من هؤلاء الحبايب والرجال الذين توفوا في مثل هذا الشهر وغيرهم كلهم كانوا على هذه الصفات من الإجلال والتعظيم والمحبة فيما بينهم البين. Dan tadi orang-orang yang kami sebutkan satu persatu yang meninggal di bulan ini, setiap dari mereka juga sama seperti itu. Mempunyai akhlak mulia dan juga adab mulia dan ilmu yang luas dan saling menghormati satu sama lain. Semuanya seperti itu. إذا ذكروا في أخلاقهم في فترة من الفترات في بعض البلدان قال ابحث في البلد لن تجد خصومة بين اثنين. Itu dikatakan oleh beliau bahwasanya jika mereka hidup di satu kota, itu kalian bisa mendapati di dalam kota tersebut nggak bakal didapatkan dua orang yang berselisih karena permasalahan nggak ada di dalam kota yang ditinggali salah satu dari mereka. ورجع بعضهم مع طلبه للعلم في سيئون إلى تريم قالوا كيف رأيت أهلها ورجالها علماءها قال يصدق عليهم قول الله سبحانه وتعالى
إخوانا على سرر متقابلين. Itu pada saat ditanya ada satu orang pergi ke kota Siwun menuntut ilmu, mengambil ilmu agama dari para ulama, kembali ke kota Tarim yang pusatnya kota ulama. Ditanya oleh penduduk kota Tarim, wahai saudaraku, apa yang engkau dapati dari para ulama yang ada di kota Siwun? Beliau mengatakan satu jawaban. Jawaban mereka adalah sifat yang Allah Ta'ala katakan di dalam Al-Quran bagi penduduk surga, yaitu ikhwanan. Mereka saudara satu sama lain, enggak ada dengki, enggak ada hasad di dalam hati mereka. Yang ada adalah kasih sayang, ikhwanan ala sururim mutagabilin, mempunyai kasih sayang yang luas. وفي اجتماعاتهم وتآلفاتهم التي كانت بينهم يقولون فيه أهل الصفاء والوفاء ما فيهم قط ضد ما غير هذا يمد وآخر كذا يستمر. Dan itu dikatakan oleh Habib Ali Al-Habsyi juga, mereka orang-orang seperti itu mereka adalah ahlus safa, yang di dalam hati mereka yang ada hanyalah kebersihan, orang-orang yang mempunyai hati yang bersih, dan juga mereka adalah orang-orang yang menepati janji mereka. Di dalam hati mereka enggak ada dengki kepada makhluk ataupun siapapun. Yang ada adalah jika mereka memberikan, maka yang satu akan mengambil dan memberikan yang lebih baiknya. وهذه الحقائق صفات أهل الجنة قد ذكرها الحق ورسوله، ولكن عجل الله سبحانه وتعالى لهم في الدنيا ما عاشوا بها وعجلت لهم من هذا النعيم بفضل الله تعالى. Dan sifat-sifat seperti ini adalah sifat-sifat penduduk surga. Tetapi Allah Ta'ala karena mengasihi orang-orang seperti mereka, maka diberikan kenikmatan, diberikan oleh Allah sifat ahlu surga di dunia untuk mereka, orang-orang yang di jalan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. وبهذا نعرف أو نتأمل الحياة التي عاشوها وأيامهم التي قضوها على ظهر هذه الأرض. Maka kita bisa mengambil pelajaran dari jalan mereka, yaitu mereka hidup di dunia seakan-akan mereka hidup di surga, dan kita mengambil pelajaran dan juga mengambil daripada pesan yang mereka tinggalkan kepada kita. بما جينا في هذا الوقت والزمن من تغير هذه الصفات والأخلاق بين كثير من المسلمين. Yang tidaklah di zaman ini yang kita lihat di depan mata kita, yang ada kebalikannya, di mana-mana akhlak dan adab kaum muslimin mulai terjatuh, mulai terombang-ambing dengan akhlak-akhlak yang jelek dan juga buruk. حتى لما فقدت فيهم ظهر في واقع المسلمين وبيوتهم كثيرا من عقوق الوالدين والعياذ بالله تعالى. Yang sampai-sampai sebagian dari kaum muslimin bukan hanya akhlak adabnya yang tidak ada, tetapi mereka sudah melebihi batas tersebut dengan mereka kurang ajar kepada orang tuanya, ibunya atau ayahnya, berbuat kurang ajar dengan orang tersebut. وظهر في كثير من المسلمين رجالا ونساء مقاطعات للأرحام من الأعمام والعمات والأخوال والخالات. Dan juga banyak dari kaum muslimin yang sudah mulai memutus tali silaturahmi antara dirinya dengan saudaranya, dengan pamannya, dengan bibinya. Sudah diputuskan tali silaturahmi tersebut, tidak ada pertanyaan saling tegur, tidak ada di antara mereka. وأوقع كثير من المسلمين أنفسهم في ظلمات النفوس فلم يعرفوا حقائق هذا الصفاء في حرمة المسلمين بعضهم للبعض. Sampai-sampai sebagian kaum muslimin juga dalam hatinya itu udah nggak ada kebersihan, yang ada kekotoran. Sampai-sampai kalau melihat muslimin yang lain, saudaranya yang lain, nggak dihormatin, nggak diagungin. Yang dilihat adalah semacam orang yang buruk dan selalu berburuk sangka kepadanya. فصار أحدهم يعيش في هذا العالم لا يدري ماذا يريد وما هي الغاية التي يسعى إليها وماذا يريد أن يحققه من هدف لأجل القيام بمراد الله سبحانه وتعالى. Sampai-sampai orang-orang mulai lupa dengan dirinya, untuk apa mereka diciptakan, untuk apa mereka di dunia ini, apa yang mereka inginkan di dalam dunia ini apa. Mereka lupa dengan asal usul tujuan dan juga hidup begitu saja sebagaimana orang-orang hidup. وما فائدة ذكر الحوليات ولا الأخبار والقصص والحكايات إلا أن تحرك في قلوب المؤمنين حقائق الإيمان للثبات عليها. Maka dari itu didirikannya haul ataupun maulid ataupun majelis-majelis ilmu untuk apa? Untuk menguatkan iman seseorang, untuk mengingatkan daripada tujuan mereka hidup di dalam dunia ini, mengingatkan mereka di dalam perkumpulan tersebut. كما قال الله لنبي صلى الله عليه وسلم وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. Yang dikatakan oleh Allah kepada Nabi Muhammad, setiap kisah yang kami berikan kepada engkau wahai Nabi Muhammad, tujuannya dari kisah para nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad, tujuannya adalah untuk mengkuatkan hatimu yang agung itu wahai Rasulullah dengan mendengar kisah-kisah nabi terdahulu. وثبات القلب والفؤاد أن يبقى على حقائق الإيمان متمسكا بما أمر الله ورسوله
لا يضره أي فتنة ظهرت في أي وقت. Dan tanda daripada kekuatan, kekokohan hati seseorang hamba itu adalah dengan apa? Dengan hati tersebut telah dipenuhi oleh iman yang kuat sampai-sampai tidak bisa terjatuh di dalam fitnah apapun yang datang kepadanya. وإلا فكم من فتنة اليوم في هذا العالم أخذت كثير من المسلمين، سواء فتنة المال أو فتن الشهوات المحرمات أو المسكرات والعياذ بالله تعالى، وأخرجتهم عن طريق الثبات والأخلاق النبويات. Berapa banyak fitnah yang telah merubut keluarga kita, merebut kaum muslimin, saudara kita, baik fitnah tersebut dari fitnah dunia, dari uang, jatuh dalam fitnah karena uang ataupun karena hal-hal yang haram, dari minuman keras dan juga perbuatan daripada perbuatan yang lainnya yang menjatuhkan saudara muslim kita ke dalam perbuatan tersebut. فاحرصوا على هذه المجالس وما تسمعونه فيها بما يقال لكم من هذه الأخبار التي وردت في القرآن وما جاء به نبينا صلى الله عليه وسلم. Maka jagalah diri kalian dari fitnah tersebut dengan menghadiri majelis-majelis seperti ini, perkumpulan seperti ini, dengan mendengar daripada kabar tentang Nabi Muhammad dan juga perintah-perintah Nabi Muhammad, dan peganglah teguh perintah tersebut dan ikuti jalannya. وقد قالوا عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة فكيف بأصلح الصالحين صلى الله عليه Itu وسلم. dikatakan oleh Nabi Muhammad, jika kalian menyebut orang-orang soleh, orang-orang baik, maka Allah turunkan rahmat di tengah-tengah kalian. Bagaimana kalau yang disebut adalah orang paling baik, orang yang paling soleh daripada para solehin, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكان أمر الخاتمة بعد ذلك لسيدي الجد أحمد بن علوي أن جاء في حضور الحول في الصولو، ثم بعد ذلك رجع إلى جاكرتا كما سمعتم الإشارة، وكان به من السن قد وصل لل90 وشيء من المرض حتى توفاه الله سبحانه وتعالى. Dan beliau mengatakan daripada akhir kisah kakek beliau Al-Habib Ahmad bin Alwi Al-Habsyi, yaitu beliau datang di tahun terakhir dan beliau menghadiri daripada haul yang dilakukan di kota Solo, dan setelah itu beliau kembali dari kota Solo, ingin kembali ke kota beliau, melewati kota Jakarta ini, dan beliau jatuh sakit di Jakarta dan meninggal pada saat umur beliau itu sudah lebih, sekitar dari 90 tahun lebih. Beliau meninggal di kota Jakarta ini. ثم ردت جنازته بعد ذلك إلى الصولو، وكان قبره بجانب قبر والده وأخيه الحي بنيس عليهم رحمة الله جميعا. Maka setelah itu, setelah beliau meninggal di Jakarta, jenazah beliau pun dibawa, dikembalikan ke kota Solo dan dikuburkan di depan daripada kuburan ayah beliau, yaitu Al-Habib Alwi bin Ali Al-Habsyi, di dekat daripada kuburan Habib Anis. فأكرم الله الحبيب علوي برجائه الذي عاش به في حياته كلها أن جعل ابنه الذي لم يره برزخه بجانبه وقبره بقبره عليهم رحمة الله. Dan lihatlah bagaimana Habib Alwi, beliau berdakwah dengan keinginan untuk bertemu dengan anaknya yang jauh di kota Seiwun, dan Allah Ta'ala kabulkan dengan mengirim anaknya, yaitu meninggal di kota Jawa ini dan dikuburkan sebelahan dengan ayahnya dan di dalam satu barzakh bebarengan dengan ayahnya. وكم في طي الأقدار من أسرار تجري بأمر الحق سبحانه وتعالى الذي يخلق ما يشاء ويختار. Berapa banyak takdir-takdir yang Allah Ta'ala telah catat, Allah Ta'ala telah tuliskan, dan kita nggak tahu rahasia dari takdir-takdir tersebut. قال بعض أولاد الحبيب علوي يقول لي شوف جدك مات هنا، من شان تبقى الصلة بينكم واجب عليكم تجون إلى إندونيسيا ولا بد عليكم تبقى هذه الصلاة مستمرة دائما أبدا. Beliau mengatakan, saudara-saudara Habib Ahmad pada saat Habib Ahmad meninggal mengatakan bahwasanya Habib Ahmad meninggal di kota Indonesia ini, di kota Solo ini, dikuburkan untuk apa? Adalah itu hikmah supaya kalian, cucu-cucunya, anak-anaknya terus kembali ke Indonesia ini untuk berziarah dan untuk saling silaturahmi satu sama lain, menyambung daripada tali tersebut. وما القصد بعد ذلك من أمثال هذه الترددات ولا الحضور هنا وهناك، وما جينا وإياكم إلى هذه الليلة إلا نيل نصيب من هذه النفحات والعطايا والهبات لأجل نقوم بها في أنفسنا أولا نحن الحاضرون، ثم في أهلينا وأولادنا ومن نقدر على خدمته في هذا الوجود بعد ذلك. Dan beliau mengatakan tidaklah beliau datang ke negeri ini dan juga keliling ke sana kemari dari kota ke kota sampai ke tempat ini, tidak lain tidak bukan adalah untuk mencari daripada nafahat tersebut yang tadi dikatakan rahasia Allah yang Allah Ta'ala berikan kepada hamba-hambanya yang mulia, dan beliau ingin mendirikan di dalam diri beliau dan keluarga beliau serta anak dan murid-murid beliau. وهي أسرار وأقضية استمرت آثارها في هذا الوجود، بوجود في مثل هذه البلدان الحبيب جندان جد هؤلاء الإخوان ووالدهم
وحضورهم أيضا في التماسهم بهؤلاء الشيوخ وترددهم إلى حضرموت ودراستهم هناك ومجيء شيوخنا وإخواننا وأمثال هذه الأشياء التي تبقى لأجل هذه الصلات التي يريد الله سبحانه وتعالى منها ما يريد في هذا الوجود إن شاء الله تعالى. Begitupun bagaimana Al-Habib Salim bin Ahmad bin Jindan serta anak beliau Habib Naufal dan juga anak cucu beliau yang ada di depan kita ini. Mereka ini berkeliling ke sana kemari, tidak lain tidak bukan adalah juga seperti itu untuk menyambungkan daripada tali yang telah terjalin beratusan tahun yang lalu sampai mereka pun pergi ke kota Hadramut mengambil ilmu di Hadramut dan juga kembali lagi saling datang satu sama lain tidak bukan membawa daripada rahasia tersebut dan nafahat tersebut, kasih sayang tersebut untuk saling dibagikan satu sama lainnya. فعسى أن تبقى هذه العنايات سارية في هذا الوجود وواصلة إلى كل والد ومولود. Dan semoga Allah Ta'ala berikan pertolongan ini kepada setiap yang hadir dan juga setiap ayah dan juga anak-anaknya. الحبيب أحمد المحضار صاحب هذه القصيدة قد قال له بعض الملوك والسلاطين اجلس هنا في مكة وبعطيك مكان وبعطيك قصر عندنا وبجعلك ذا. قال لا، رأى سيدتنا خديجة قالت له ارجع إلى بلدك وعنايتنا عليكم أكثر من عنايتنا عليكم هنا. Itu dikatakan di dalam qasidah yang tadi punya Al-Habib Ahmad Al-Muhdhar, beliau pada saat tinggal di kota Mekah itu dikatakan oleh para raja, oleh para pangeran yang ada di kota Mekah, wahai Habib Ahmad engkau tinggal di sini aja di kota Mekah. Kami bangunkan engkau istana yang paling indah, kami berikan uang harta supaya engkau betah tinggal di sini. Maka beliau bermimpi daripada kakek beliau, daripada nenek beliau yaitu Sayyidatina Khadijah dan mengatakan, wahai Ahmad kembalilah engkau ke kampungmu di Hadramut, sesungguhnya inayah kami, pertolongan kami, perhatian kami lebih banyak pada saat engkau di kota asalmu. وكما أظهر الله سبحانه وتعالى لكم في عالمكم أمثال هذه الأجهزة في الاتصالات والإنترنت والحضور هنا وهنا تتصل به العالم بالقريب بالبعيد، فما يكون من سر العنايات القلبية المعنوية الإلهية أكبر وأعظم من هذا الأمر الذي ترونه. Kita bisa melihat daripada hubungan, daripada handphone ataupun tablet ataupun TV, YouTube, media sosial apapun yang menghubungkan satu sama lain dari ujung dunia sampai ujung satunya bisa melihat, bisa mengobrol satu sama lain. Bagaimana jika pertolongan Allah, rahasia Allah yang Allah Ta'ala turunkan di dalam hati setiap mukmin lebih kuat lagi dari itu, tidak lain tidak bukan sebab itu adalah teknologi ilahi yang Allah Ta'ala ciptakan di hati setiap mukmin. فالحمد لله الذي ربطنا وإياكم بهذه الارتباطات وأدام الله لنا ولكم منها عظيم العنايات والرعايات. Dan segala puji dan syukur kepada Allah yang telah menghadirkan kita dan mengumpulkan kita di tempat ini dan saling menyatu sama satu sama lain ini. وجزا الله الحبيب جندان والحبيب أحمد ومن كان معهم في هذا المعهد وفي هذه المجالس خير الجزاء. Dan semoga Allah Ta'ala membalas sebaik-baiknya pembalasan kepada Al-Habib Jindan, Habib Ahmad beserta siapapun yang ikut andil di tempat yang mulia ini. وجعلهم الله سبحانه وتعالى أسبابا وأبوابا تنفتح بها خيرات كثيرة. Dan Allah Ta'ala jadikan mereka daripada sebab-sebab dibukakan pintu-pintu kebaikan yang banyak. وتجري من أسبابها إن شاء الله عطايا وفيرة. Dan Allah Ta'ala berikan kebaikan dan juga pemberian yang banyak. يتصل بها المتأخر بالمتقدم. Yang Allah Ta'ala sambungkan daripada mereka yang di zaman akhir ini kepada mereka yang telah lewat, telah lampau dari para salaf. ويتصل بها الخلف بالسلف. Dan juga Allah Ta'ala sambungkan yang ada di tempat ini daripada khalaf kepada salafnya. وتنفتح بها أسرار عنايات وهدايات عظيمات ظاهرات وباطنات. Dan Allah Ta'ala bukakan sebanyak-banyaknya pintu kebaikan. تشرق منها الأنوار حتى تصير إلى جميع الديار. Sampai kebuka daripada cahaya yang meliputi setiap yang ada di dunia ini. وتعم إن شاء الله جميع الأقطار. Dan juga Allah Ta'ala limpahkan cahaya tersebut ke setiap penjuru bumi ini. ويسعد بها خلائق كثيرين إن شاء الله في السر والإجهار. Dan semua makhluk mendapat kebahagiaan tersebut. آمين اللهم آمين والحمد لله رب العالمين. مولاي ومولاي ومولاي الله مولاي مولاي ومولاي ومولاي